E' un gale che sta Nutella Ciao raga Facciamo merenda? Eh sì, un po' di pane e Nutella Vuoi? Raga lo sapete, siamo amici da dieci anni Io sono vegano, nella Nutella c'è il latte La Nutella non me la posso mangiare E siccome sono dieci anni che siamo amici Sorpresa Sei pronto? Eh! Toh! Nutella! Nutella! La Nutella! Grazie raga, grazie! Adesso apro, e tu? Raga Lo sapete Io sono vegano Nella Nutella ci sono i vermi I vermi Sono creatori viventi Io e i creatori viventi Non me lo so mangiare Io non posso mangiare Lo calcio Grazie!